Täitsa persees, ole sa vait. Eelmises farmis seal tehti niimoodi, et need oksad lükati keskele kokku, no nagu sa siin näed, kõik on laiali ja kui raske seda teha on siin, oksad tulevad igale poole, oksad rippuvad, ma sõidan mingi 2 kilomeetrit tunnis ja siis on ka pärsse see. Kurat, näe, suur farm. Ma olen siin praegult. Aga no mis seal on? Sööme juustu ja... No jop! Kurat, ma nööverdasin kuradi puude vahele. No mida sa lohised seal, Käisin edasi tagasi ja... Normaalne tund tiksub, vahet ei ole korteri. Kurat, siin on nii palju tegemist, et ma ei saa isegi juustu süüa, kurat. Sa said selle pildi ka, mis üks roo ja 2 roo. Siia varu läheme siis järgmine. Need on nagu nii laiali need oksad ja midagi jääb maha kokku. No see ongi see, et kui nad ei ole keskele pannud neid, siis sööb jah. Aga see on praegu kinni või lahti? Ei, ta on kinni, aga ta 2 minta käib veel edasi. Päris hirmus või? Las ta võib-olla olla praegu. Kurdi breik on ja... No, ja nüüd pane vist käima, No pane jah. Arvad. Pane punn põhja, jah. Mis on? Käsi piduru peale. Nüüd mine kuradi lammutama. Ma tahan posti sõida. Lase mind maha! Mingi siit jääb ikka järgi, aga kuradi siin on puitu nii palju, et ei ole midagi teha. Siin on vähe ruumi ka. Ma väljas polegi näidanud sulle, kuidas see masin töötab. Karl hakkab sõitma, siis me praegu Karliga hakkamegi tegema öövahetusi. Mina lähen öösse raisk. Aga õnneks on siin see, et siin me teeme 12-12-ni. Ehk siis saab öövahetus ka, mõlemad saavad täpselt sama palju päikesevalgust, et see on päris oluline, kui sa öövahetus teed. Vaatame, kuidas see Raive tuleb. Kurdi ikka lörmab normaalselt, isegi väljas. See on nii äkiline rool, see vajab ikka harjumisse. See kuradi... See vist... Vaat, väga hea. Õudne masina! Siukse asjaga olen tööd teinud või? Antonio. Karl on siis 12. päeval 12-ni õhtul, mina olen 12. õhtul 12-ni päeval. Aga tänase video pealkiri 500 eurot tunnis. Siin saab 500 eurot tunnis. Mis asi on 500 eurot tunnis? See masin maksab nendele farmeritele 500 eurot tunnis. Said üle? Mina ei saa 500 eurot tunnis. Pole midagi teha. Said üle natukene. Aga tänane video teema on see, kus ma räägin jälle rahast, sest inimestel on see, et kurat meeldib seal teise inimese rahakotis sobrada, eks ole, ma natuke lasen sul sobrada. Mis see rahavärk siin nii-öelda nagu siis teooriaks on mandlifarm, et mis rahavärk siin mandlifarmis on, kas rohkem, kas vähem, kas üldse saab? Tänases videos räägin sul sellest. Aga praegu ma olen koitsa. Muu on kastetud. Selles suhtes. Sa mõtlen, millal me seemne maha panime. 3 nädalat tagasi või? Midagi sellist. Vahi, tuled väiksed kuradi nublud välja siit. Mõned pikemad, mõned lühemad. Ühe korra panin veel seemet. Ma panin selle ala peale ka seemest. Ma nägin, et siin nii-öelda kuradi liiva peal hakkas kasvama ja siin kuradi siin muru seest. Ei, kurat, ma arvan, et siis kui ma siit minema lähen, siis on muru ilus. Sest mul on see, et iga õhtu, kui tulen koju, eks ole, esimene asi,
Kastamäe muru, täna ma riisusin ka, tegin kuradi ilusamaks, sest ega see muru kasvatamine, see on ka kuradi teadus, vahepeal kuradi TikTokis näed mingid videos ja kuidas need sepad seal Amerikas teevad. Ei, see nii hulluks ei tasu ka minna. Aga ma mõtlen küll sellele, et ma väga oma maja ei saa omada, sest kuradi ma olen aias lähen hulluks. Ma arvan küll. Aga kuradi muru kasvab. See on huvitav, et kuradi siin on meil kuradi kapsaleht kasvab, eks ole, aga mõnes kohas ta ilus pikk see kikujuku muru, vaata, siin on nagu ilus pikk sirge, vaata, eks ole, aga vahepeal kuskil siin hakkab kuskil mingi kapsalehte. Ma mõtlesin, ma näitan sulle seda ööbimise värki. Normaalne. Pole hullu midagi. Väga hea on. Väljast on siuke, noh. Ja see on ka nagu see, mul pole särki selles, hommikul. No nii külme. Ja õhtul võtavad särk sellest ära lõuna ajal. Sest no nii palav on. Kordi Austraaliane. No Eesti suvi, täielik Eesti suvi. Elutuba on siuke siin. Seal on 2 magamistuba. Siin on 1 magamistuba. Ja minu kodinad. Köök on selles suhtes, kui sa nüüd vaatad, siin 4 meest elab. Suhteliselt puhas. 4 mehe kohta on väga ilus siin puhas. Ega meil on kõigil ka see, et kõik koristavad enda ära, et kõik on normaalne. Minu konku on siin, vaata. See on see kõige parem. Kuridi nurke. Vaata, Aleksander. Need käisid seal Adelaidis Eesti majas. Sealt saab sassi. Kurat, see sass on ikka hea jookreisk, pole midagi öelda. Noh, kui me nüüd sellest rahast räägime, siis maksame üüri ka siin, mis oli ma määlalt $160 või $180 nädalas või? Midagi sellist. Vist oli $160 nädalas. Maksame siin üüri selle eest. Kliima on sees ja puhub sooja, puhub külma. Autot ma pargin siin ja pärast ei ole veel. Ootan seda, parandatakse tõenäoliselt järgmises videos. Sa näed, mis selle autoga tehakse. Mis üldse sellega sai? Autot ei ole praegu siin. Ja, ma ei saa sulle midagi öelda praegu. Natuke olen seda videot kokku pannud, aga kus auto on? Kas me peaks magama? Kuradi puu on ümber. Saan mööda siit või? Kuulme. Aken lendas minema. Tšu, blядь! Mis nüüd toimub? Ongi nii või? Mis asja, kurat, korista juba kuradi puu ära siit. Oi, kui hea asi, millega tegeleda. Ma mõtlesin, miks see kuradi pahti labidas siin on. Aga kurat, ma pean nüüd normaalselt tagurdama ju. Kaupo ütles küll, et vahepeal on mingid puud ees, aga ma ütlesin talle, et kuule, et ära muretse, ma panen läbi ja ega paneks küll läbi, aga kuradi tuleb eest ära. Aga kus see aken on? Sul läks see p***i või? Oi, blядь! Sul tuleb tolmu normaalselt sisse praegu. Oi, pasa, kurat. Ma ei tea, kas ma tahan sellega öösel sõita, kui kurat, akent ei ole ülioma. Selles suhtes on sitt, et noh, 12 öösel ma just ärkasin. Päremes kirjutas ka, et ta läheb, vaatab, otsib mingit akent, aga ennast pani edasi ka, haige inimene, tolmu täis kõik ja ma peaks elu sees edasi sõitnud. Kuradi Karl. Ei no, akent ei ole, kuradi masin töötab ja teeme tööd edasi. Noh, kuna meil on see raha teemas on ja nagu paljud tulevad siia Austraalias vaata, et nagu raha saada on ja päris paljud. Ma ei tea, kas enamus, aga päris paljud. Kuigi see on tegelikult nagu working holiday, vaata. Mina võtan ka seda siin nii-öelda nagu ongi working holiday. Puhkus, no. Sest tegelikult see on puhkus minu jaoks siin. Et no kui praegu ei saa tööd teha, no siis ei ole vaja tööd teha, no.
holiday on kes läheb kuradi Egiptusele puhkama ja kes läheb Tenerifele ja Austraaliasse tööd tegema ja puhkama. Mina tulin niimoodi. Kuradi raha on nii vana asi, et seda peaks kõigil juba olema. Raha on nii vana asi ja seda peaks tõesti kõigil olema. Eks sul ei ole siis? No, kus vaken on? Kus vaken on? See on päris puru, jah? Siin pole midagi teha. Ära kuradi palja käega vist võtta seda. Elulik seikluse. Perremees kirjutas, et oota veidike, et talle vaatab mingit akent. Just 45 minta oota, aga mis ma näen? Siin on kurad apelsinipuud. Siin on sidronipuud. Aga ma tahan mandariini. Kus mandariini? Õnn on meie õuel. Õnn on minu õuel. Õnn on nende õuel, ütleme nii. No ma paar tükki võtan, mis on siis? Näe, sidrunid kasvavad samamoodi. Näe, sipsti sidrunid siin. Need on head mandariinid. Oi kurat, need on väga head. Kurat külmad on. No väljas on ma arvan, et mingi 2 kraadi ikka või? 4 kraadi. Midagi sellist ma arvan. Kuradi raksuse. Perremees leidis akna. Ütles mulle, et oota 45 minta, ta läheb otsib akent. Ja leidis akna. Kurat, ma ei tea, kas Eestis on see kuu niimoodi või? GoPro kaamera pealt sa kohe kindlasti ei näe seda. Aga ta lamab, näe. Minu arust Eestis on kas niipidi või siis niipidi. Aga siin on kurat niimoodi või siis üleval. Kas on katus peal või siis lamab. Praegu nagu lamab. Nii, mul on see, et tassi siin katki läinud. Ma mõtlesin, et mu pole midagi teha, ma ootan peremeest. Mõtlesin, ma vahetan ära selle. Head ümberreisk. Sobib, aga nagu ei sobi ka või? Näh, kurat. Võtsin siit ühe ära ja kurat, miks sul 2 peal? Perremees ütles niimoodi, et kui esimest korda läheb klaas katki, ei ole hullu, ta paigaldab ise uue, aga teine läheb katki, siis teed ise raiski. Seda tihendit siia panna, ikka päris keberniit oli. No mina hoidsin ja ma olen jälle see kuradi tulemees. Hoidsin valgust. Seda siin sees. Fuck. Vanakera ka siin siuke, et nagu teab kõike, no mehaanik teab kõigest kõike. Kuldsete kätega mees. Äge. Igast asjast teab midagi. Kuidas oma kätega teeb kõik asjad ära. See on äge. Nüüd mul see nopp tõuseb, on ja. Et mis sellel viga oli see, et sealt suurest hüdraulika paagist läheb ühte väiksesse kolbi või ma ei tea, mis selle nimi on, ühte kasti on ja. Ja sealt kastist läheb siis nii-öelda sinna ukse hüdraulikasse ja siis selle masina tõstmisesse, sinna poljadesse. Ja sellel koblakal oli mingi mõra sees, ehk siis ta ei saanud anda nagu nii jõhkrat survet, nagu oli vaja. Vahetas koblak ära ja jälle vist oli $1600 ja nüüd töötab, väga hea. Nüüd saab paremini tööd teha, see on nagu positiivne. Kurat, järgmine põga, mis kurat mul lekkima hakkab. Siin on vaata see, siin on nii kitsas. Nagu sa näed, no põhimõtteliselt mul manööverdamisruumi ei ole. No ütleme 20 senti, no 40 senti mul manööverdamisruumi. Ja see tähendab seda, et kui mul see pask vaata, siia koguneb, näe siia täpselt, ma ei saa kurat manööverdada ja seda ära võtta. Ta siia äärtesse koguneb ja kui ta nüüd siia äärtesse koguneb, seda muidugi juhtus esimest korda, aga ma juba teadsin, et see juhtub. Siis hakkab lekkima, aga kus ta? Polla täitsa katki või?
ongi Volja täitsa kõiki. Paljad! Oi kurja! Seda asja ma küll ei oodanud, et Volja nüüd täitsa katki on. Oi kui jama, oi kui jama. Hallo boss! Kirjutasin perremehele, vaata. Kell on 8:16. Ta läks siit ära pool 3 ja ta vastas mulle. Mis ta kurat magab ka üldse või? Ta ütles, et treileris võib-olla on mingi Volja. Siin on mingi auk, kurat, ma ei tea, kas on see või. Ei tea, kas... Loodame, et on see paks Volja, siis ma saan selle ära vahetada. Mis võti sa oled? Sa oled ka lahti sinna. Jama ju. Mingid vapse isobilli siin vahe. Kõredi siin on see ka. Siin ei ole nagu Eestis need 17 ja 18 ja 32, mis need on. Siin on mingi kuradi Ameerika tollid ja siis siin on need Euroopa omad. Ehk siin on nagu mõlemad. Kõredi imelikud austraallased. Võtke üks süsteem endale. Ei, nad võtavad 2 süsteemi. See ka ei sobi, see ei sobi. Mis on 15/8 või? Mis see tähendab üldse? Mida see üldse tähendab? Pane nagu normaalne number 42 või midagi sellist. Ma tean, kas ma võtan suurema või väiksema. Sellest vapsi ei saa aru. 15/8. Mis see suurem on siis? Või mis see väiksem on? See on 1/16. No mis asja, ne? Kuradi võtmed teil on. Õiget võtit ei ole, aga nupp nokib. Ma panen selle siia. No peaks saama niimoodi. Kurat, nupp nokib. Mis see nipukas siin on? Oi, kurat. Kuule, õli on. Ma olen ise ka õli täis. Käi vitt. Mehaanikud kurat teavad, mida ma mõtlen praegu. Ainult ropud sõnad tulevad. Ma ei tea, kui kõvasti need kinni käivad. Pigem kõvasti vist. Päris hea surve on seal. No nii. Noh, tuleb esimese korraga. Hui ka. Muidu vaataks numbrid, aga siin ei saa. Numbrites midagi aru, no sellega ma küll pingutada ei saa. No võib-olla isegi saab. Ei saa. Kõredi auslikad. Võtke üks süsteem ja elage rahulikult edasi. Ei, meil on vaja mingi kuradi 2 süsteemist. Me oleme lahedad või? Mis teil viga on? Okei, käib. Aga tundub, et on korras. Need on nagu normaalsete inimeste võtmed, vaata, eks ole, nii. Seda praegu ma nägin. Need on normaalsete inimeste võtmed, nii. Kõik on arusaadav. Järjest number läheb järjest suuremaks, eks ole, nii. Ja no vaata, mis sitt siin on. 1/4, 5/16, 3/8. No mis asja? 13/16. Kui keegi ütleks mulle, et too võti 13/16, ma oleks nagu, mida sa ajad? Miks? Tekib küsimus, miks? Kurat, ei aru saada. Number läheb järjest suuremaks. No siin ei lähe suuremaks. Noh, teoorias läheb. Kas ma ei tea, kas kalkulaatoriga saab seda vaadata või? 9 jagatud 16-ga on 0,5625. 0,5625. 5 jagatud 8-ga 0,625. No okei, ta läheb kogu aeg vaikselt suuremaks vist, jah. Aga no sa ei pida arvutama hakkama siis või. Kuradi ameeriklased ja kuradi austraallased, jah. Tahad ikka erilised olla, siin on ka miilid, jah. Mis see viga on, jah? Kilomeetrid tunnid, jah. Õli juurde ja läheme eluga edasi. Selles mõttes, kui meil nüüd see raha teema on siin, vaata, on, jah. Ma teen siukseid videosi, kus on
nagu suures pildis on see nagu meelelahutus on. Aga ma tahaks nagu sihukest asja ka, et sa minu videotest nagu midagi tarka ka saaksid, et nagu tänu minu videotel on nagu sinu elu ka veits parem. Minu nii-öelda südame soov on see siis. Asi, millele ma väga tihti mõtlen, on see, et kuidas raha liigub, kuidas raha teenitakse. Sest näiteks siin, kui ma selle lärmab, ma lähen parema tee peale. Näiteks siin, kui ma tööd teen, ma uurisin, palju see masin maksab, palju töötund on ja siis hakkasin arvutama umbes täpselt, kui palju see kasum siis nii-öelda on selle masinaga. See masin maksab $1,000,000. $1,000,000. No kurat, minu arust kõik traktorid siin maksavad mingi milku $1,000,000. Tunni hind sellele on $500. Ma mõtlesin sellele, kui kaua läheb aega, et see masin nii-öelda tagasi oleks tööd teinud. Igatahes, et niimoodi, et see raha oleks tasa. Ütleme $500. Ma nüüd ei tea, kas see masin on aastaringselt tööl. Vist oli. Umbes täpselt. Ütleme, et keskmiselt äkki nädalas ütleme 50 tundi. Muidugi praegult me teeme rohkem, sest kogu aeg ei ole sükest suurt tampi. Ütleme 50 tundi. Nädalas kuus on siis 200 tundi. 200 korda 500, see on 100 000 kuus. Ehk siis põhimõtteliselt teooria järgi, ütleme aastaga teeniks tagasi. Siin on nüüd mõned nagu kulud ka. Sest see masin läheb ikka nagu, no ma arvan, algusest ta ei läinud nii palju katki. Siis ma arvutasin niimoodi, et palju nii-öelda töömehele, ehk siis mulle, palju kütusele, kõik see nii-öelda kuluosad on. Ma olen see kuluosa, eks ole. Minu arvutuste järgi umbes täpselt, ütleme mingi 40 tonni läheb kuus nii-öelda selle masina hoolduse peale. Ma panin natuke rohkem, et ma arvestasin sisse nii-öelda nagu selle, et kui see masin läheb katki ja mingit juppi on vaja osta, et siuke puhver on. Ütleme 40. Ehk siis 60 on nii-öelda see kasum, kust läheb siis nii-öelda see manageri raha ja kõik see on. No ütleme kõredi väga jämedalt, aga no ütleme siis 50. Sest no siin on veel masinad, mis töötab, et see ülejäänud kulu läheb nagu teiste masinate pealt ka justkui. Ütleme 50 tonni, ehk siis 2-3 aastat siis on masin tagasi töötanud. Aga sellele pandi jälle uus mootor ja kõik need asjad. Et see on siuke harjumus, mida ma julgelt soovitan, et sa endale ka võtaksid. Et see raha teema ongi see, et kui sul jälle raha ja sa ei tea, kuidas raha liigub, siis kuidas sa saad raha nagu enda poole tõmmata? Kuidas sa saad teha, kui sa ei tea, kuidas raha liigub ja kui palju maksab ja kõik see. Et see on nagu väga hea harjumus. Ma olen seda paar aastat teinud ja siis kogu aeg mõtlen, et nagu, palju sa siis teenid? On see kõredi väärt see, mida sa teed või? Ja siis, kui tuleb nagu endal mingi mõte, siis sul on endal ka veits nagu lihtsam, et sa oled juba enda peas nagu neid arvutusi teinud ja umbes täpselt tead nagu paremini. Minu mõtteviis on küll see, et kui keegi ütleb, et tal ei ole raha, siis mõtlesin, et aga oled sa nagu mõelnud, kuidas raha liigub, et kuidas sa saaksid raha endale siis tõmmata. Oled sa mõelnud sellele? Ei. Et kui sa näiteks nagu raha tahad rohkem saada, siis hakka mõtlema, et kus see raha liigub, vaata. Et kuhu ma minema pean, et see raha minu taskusse ka tuleks, vaata. Et see on nagu see mõtteviis. Kui sa lihtsalt mõtled, et raha tahad, on tulnud või? No pigem ei tule. Öövahetust on ikka väga palju mõnusam teha, kui 12 lõpetad, sest seal eelmises farmis me tegime 7-7-ni ja 7-7-ni öövahetus on päris ränk, siis sa seda päikese valgust üldse ei saa. Mul ei ole üldse sükest tunne, et me tahaks nagu magama minna. Eile ka ei olnud, öösel ma ütlen ausalt lukkusin natukene. Mingi
20 minta või? Selle farmi veits siuke, no ma ei tea, no veits on ikka miinus, jah. Et need farmid, kus me käime, on igal pool siin laiali. Eelmisesse farmi ma sõitsin 15 minta, siia farmi 35 minta ja see ei lähe hinna sisse. Nii-öelda top shop ei ole siin. See on minu enda aeg, mis ma siin praegu raiskan. Eks päevast läheb põhimõtteliselt tund aega sõitmise peale. Kuigi siin Austraalias, no tund aega, kui sul läheb päevast sõitmise peale, pole midagi. Vaata kaua me sealt Brisbane'ist siia sõitsime 3 päeva, 4 päeva. Aga pole midagi teha, töö on selline. Kui ei meeldi, mine ära. Minuga on päris keeruline vaielda, kui keegi mingum hakkab, siis ütleb, kui ei meeldi, mine ära. Ja nii ongi. Kui mulle ei meeldi, siis ma lähen ära. Mulle meeldib. Kui ei meeldi, siis mitte, et ma kohe ära lähen, aga ma hakkan otsima võimalusi, kuidas ära minna, kui mul kohe seda võimalust ei ole. No perse! Igavene viletsus on selle masinaga. Seal ei ole ruumi liikuda. See akent ei ole jälle. Enne kui alustasime, siis mingi hüdraulikaga tegelesime seal. Nüüd jälle akent ei ole. Jumala hea reis. Kurat, see on mingi 4. kord, kui ma seda akent juba panen. Aitab küll äkki või? Kurat, olgu see viimane korda, ma ei viitsi nussida sellega. Poiss võttis nii suure ampsu, et kurat ei jaksa mäluda. Ei näe midagi. Raive raisk. See on huvitav, vaata. Siin on need puud kasvavad niimoodi, kui kuradi künka peal, eks ole. Ei tea, mis see parem on siis. Mul on parem, sest siin ma saan nagu liikuda paremale vasakule. Ma ütlen, et kui see juur nüüd kasvab siin, ju siis mandlipuu juured lähevad nii-öelda sügavale maa sisse, mitte nii-öelda laiali. Kuusel näiteks on ju see, et kuusel läheb laiali, aga mitte liiga sügavale. Männil vist läheb ka sügavale, tammel läheb ka sügavale. Mis nii elul viga. Siin on veel natuke teha. Näete, mäpp on siuke. Ma olen praegult siin. Kurat, see poiss on ikka väsinud. Nüüd hakkas siit lekkima. No, boss ütleb, seda ei saa parandada. Sõida edasi. Küsisin ta käest, kas üritan parandada või panen edasi. Õlilevel on normaalne. Ütles, et parandada ei saa. Pane edasi. Yes, boss. Kuna see farm on siin näe suur, siis me oleme nüüd seal teisel pool teed. Ja selle meie masinaga sõitmine on siuke maru aeglane tegevus. Siis me viime selle sinna lähemale, siis me ei pea selle masinaga nii palju sõitma. See on masine forward. Okei, davai, lähme forward. Mõnus sitane risk. Paugu Ville. Kurat, kus see kuradi teine käik nüüd on? Leiame teise käigu üles. Täna oli mul viimane öövahetus. Ma arvan, et sellepärast, et see kuradi põka vist ei pea vastu, kui ta 24 tundi järjest töötab. Sest no kohe siis, kui öövahetus tuli peale, kohe hakkas niimoodi lagunema. No see on siit, et ma olin 3 ööd olin ja siis nüüd järsku jälle minna päevavahetusse. Tegelikult on selle öövahetuse päevavahetusega see, et nädal aega oled, siis on normaalne. 3 päevas on just see, et ma just hakkasin ära harjuma. No
perse, kus need käigud on? No mis sa hüppad? Mis sul häda on? Kurat, rool on ka nii raske. Ossa. Mis mees sa oled, kui sa igas maailma riigis vähemalt ühe korra kalal ei lähe. Siis ma mõtlesin, et mul öövahetus sai läbi just. Aga ma ei tea, ma ei viitsinud magama minna. Kaupo ütles, ta läheb kalale eile. Ma ütlesin talle, et ma tulen kaasa. Ostsime need matkatoolid. Võtab kala või mingi näkineid. Õlu. No proovime, kummal on parem tool siis. Sul oli $35, mul oli $10, veel 13. Sul seal näitas, et sul oli mingi peatugi ka või ei ole või? Ei, sellel kallimal. 5 toltsi veel kallimal. 5 toltsi veel kallimal. Seda ei raatsinud või? No ma peaaegu oleks võtta, aga sa ei võtta kallimatki majas. Ka kallimat võtta. Mõtlesid, et ei hakka nii ülbeks ka minema või? Palju see on siis? See on tund aega traktoris istumist. Tund aega traktoris istumist. Mis sul parem on siis? Sul on ainult see sul $20 on see või? Istu maha. Ei ole vait, jah? Noh. Siit kallaks. Siit kallaks. Anna proovi sinu tolli nüüd. Ette mingid asjad alla. Kalle on sitt. Ei no, mul on ka sitt, Kalle. Aga sul võib olla seljatugi natuke tagapool. No. Jaa. Miksed asjad? Ega me need õnged võtsimegi moe pärast kaasa. Ümber ei lähe. Kurat, niimoodi on päris hea. Oota, ma proovin nüüd sinu oma siis. Ai, sul on seljatugi on ikka parem, jah? Oota, mõned on täitsa külmad selle. Kes selle, kurat? Veepudel. Kes selle siia pani? Kurat! Veepudel, raisk! Kes on meteolud? Aga kus ma selle ära saan? Hammusta läbi lihtsalt. See on odav tamiil. Ja siit hammusta läbi lihtsalt. Arvad, jah? Jaa. Hammustad? Sa seod ju selle külge. Hull oled, või? Kus sa hammustad seda? Nii palju õlut joonud, et hambad neriks läinud. Mida sa ajad? Sa tahad öelda, et sa hammustad katki selle või? Mida sa ajad? See haigi inimene. Mis me võtame siis? See tundub hea risk. On vaid naati. Täitsa jaanipäeva tunne on, kuule. Oho. Rapper raisk. Leid on. Kurat, siin ei tea, kas seda kuradi vetikat toib siin katsuda. Siin on kõik mürgine Austraalias. Savi. Siin ei ole midagi. Ma siin ujumas käin. Siia maani elan. Mida teed? See on ikka kuradi mõnus jaanipäev. Tuli midagi ka otsa või? Seega oli selle. Mis nüüd saab? Nüüd pakime ülejäänud asja kokku. Kuule, mis sa arvad, toolid olid hea ostu või? Oli. Palju me istusime sinna? Ma ikka istusin veits. Ma ikka istusin. Ja ma teeme lakke ja siis on vaata kui hea ka nüüd.
kuradi avant on. Noh, kohe näha, sa pole väga matkaja mees. Ja no ma olen pigem see kuradi, lähme paadi peale, teeme seal kala. Ma nagu niimoodi kuskile soo äärde nagu väga ei lähe. Soo äärde. Rets soo kuradi ümberringi kõrbe. Mis sa teha tahad? Kivijahile. Kui me saame neid kasutada, me võime neid ka kasutada. Need ma võtsin mänguväljakult. Tehniliselt et lõket teha, on jah. Lõkke ümber, jah. Siia. Ära minu õlle hakkab pihta, Tiit! Praasid ja usalda veel sinu kätte. See on nagu... Kivisüü. Aga sinu kätte andsin. Mina... Ei. See bensu üldse ei pannud või? Küll, aga see vist ära auranud juba. Muidugi on ju. Ja nüüd ise ka bensu panna ju. Räige tuul on siin kõrbes. Siis no vaata. Taevas on hall. Miks ta hall on? See on liiv. Kõik on liiva täis. See samun on liiva täis. Panin seda videot kokku. Noh, praegu seda videot, mida vaatad, on ja siis vaatasin, et olen kõigest rääkinud. Aga see, mille pärast sa justkui seda videot klikkisid, on ju, ehk siis mis minu palk on. Just vaatasin, et tuli eelmise nädala palk üle. Siin on ka see, et eelmises farmis oli iga 2 nädala tagant, siin on iga nädal. Iga nädal saad väikse rahasumma, eks ole. Eelmine nädal ma tegin kokku 58,5 tundi. See on tegelikult väga vähe. 58,5 tundi ja sain $1670. Siin on siis palk selline, et esimesed 38 tundi on $34 ja sellest edasi on $41. Aga siin ongi see, et iga nädal läheb see nii-öelda see majamaks maha ja siis tegelikult suures pildis, kui teha nii-öelda, ütleme, sama palju tunde kui seal teises farmis, ehk siis 6 päeva nädalas ja 12 tundi on ja see on see, mis siin enamasti nagu tava on nendes farmides, siis ma vaatan, üks kord ma tegin mingi 74 tundi või midagi sellist. 76 tundi tegin, siis ma sain 2300. Suures pildis on sama, mis eelmine farm. Ehk siis põhimõtteliselt, no ütleme 2 tonni saad nädalas äkki või. Ütleme 8 tonni $6 siis. Ma ei tea, mis see kurss on, 0,5 või 0,6 või midagi sellist. Ehk siis noh, põhimõtteliselt 4 natuke peale saab see palka, oleneb kuidas see nii-öelda eurodes. 4 natuke peale saab 6. Normaalne. Midagi ei ole palju, ei ole vähe. Normaalne. Ma nüüd ei teagi, mis ma nüüd edasi hakkan tegema, sest just see peremees ütles, et selle mingi farm andis otsad ka, kus Joonas ja Kaupo praegu lõikavad. Et nemad ei taha seda okste purustamist. Ma ei tea, mis ma tegema hakkan. Mängin siin gitarri ja naudin elu. Muud järegi. Normaalne. See on joo, et välja ei saa minna praegu. Tulin just tuppa, nagu kõik augud on liiva täis ja paet jalene. Kõik augud on liiva täis. Ma olen 2 seda rahavideot teinud, mis eelmises farmis oli, mis siin. Ja nagu kokkuvõtteks ütlen see, et nagu suhteliselt sama on nagu see minu enda kogemus. Töö oli eelmises farmis nagu mõnusam, oli vähe vaheldusrikkam, aga siin on nagu mõnusam, sest noh, kuigi seal linnas väga ei käi. Aga sa tead, et sul on siin kupli all, et sul on linn lähedal, pood on lähedal ja golfiväljak. No tegelikult suures pildis savine. Et siin ei ole seda tunnet, et sa oled kuskil päraperses, noh, suures pildis oled. Sest vaata, kui nüüd võtan Mapsi lahti. Mina olen siin kui siir on, vaata. Ja nagu üles hakkad minema. Ega ongi kõrbe. No me oleme siin ja kui sa siit hakkad üles minema, nagu näed, ainult kõrb. Ehk siis siin ongi ainult jõe ääres, siin üks jõgi jookseb. No see sama jõgi, kus me kala käisime, selle jõe ääres on elu on ja
ülejäänud on null, jõhker. Ega siin ei olegi, kui vett ei ole, ega siis väga elada vist ei saa. No täitsa retsime, see on täpselt sama nagu see, mis film oli, Interstellar või? Taldrikud paneme teistpidi, et muidu kurat liiva tuleb igale poole, muidu närid seda liiva ka. No nii jõhker, lihtsalt nagu taevast ei ole. Lihtsalt pruun, liiva täis kõik. Kurat, paar päeva tagasi riisusin muru ilusaks, mida jälle sitta täis. Oota järgmine. Oota, see ei ole kuivad. Oota, ära nüüd. Aga need, ta ei ole alati kuivad. See on täitsa roheline. Ta ongi siuke petukes. See läheb põlema küll. Kuule, aga äkki piisabki praegu? Võib-olla piisab, jah? Veame neid kohale.